Sob ke bi Jisu Krista naam para Jai Masih aru salam janai di ase. Apni khan sob ke Jonathan Markar la channel te welcome kuri ase. Aji bi apni jodi notun viewers ase koile channel ke subscribe kuri dibi koina request kuri ase. Ahibi, aji la Bible study te jabo. Aji la Bible study ami khan Genesis chapter 13 para sabo. Tate ami khan Abraham aru Lot toh kine alag alag hoise etu la bare te janibo. Abraham toh tai laga maiki, Lot, Lot la maiki aru kiman bi kam kura manu thakise, etu khan sob ke loi kena Egypt para ulaise aru tai jetia Egypt para ulaise tai bishi dhun hoise. Sakuli khan aru tai la hath te alag alag janwar khan, guru khan enia bishi thaki na tai bishi dhun manu hoina ulaise. Etu khali nohoi, tai la hath te suna chandi khan thaki na tai tate para ulaise aru Bethel aru Ai la jaga te tai jai na jote first te camp kurise etu jaga te tai punjise, jote tai Ishwar ke altar banai na worship kurise etu jaga te punjise. Aru Lot bi tai la hath te sakuli khan na aru bera khan aru tai laga bhitor te kam kura manu, janwar sa manu khan bishi hoi jaise. Tai bi Abraham aru Lot ekile camp kurise, hoile bi tahan ekile camp kurina ja time te tahan la kam kura manu khan la bhitor te jhagara ulai jaise. Kile koile Abraham aru Lot laga hath te janwar khan bishi hoi. Abraham toh aru etu jhagara dikhi kena Lot le te jai aru Lot ke log pai na Lot ke ena koina ase, "Apni aru moi toh family ase, etu karne apni la kam kura manu aru moi la kam kura manu toh jhagara nokuribo lage. Etu karne ahibi, apni aru moi toh alag alag hoi jabo. Apni etu jaga sabi aru etu jaga te sai kena kuntu part te jabo apni select kuribi. Apni juntu jaga te jabo, ami etu jaga te najai na alag jaga te jabo," koise. Aru jetia Lot toh saise etu jaga ke, tai Jordan Valley toh ekdom bhal dikhise, kile koile tate janwar ke khana bishi thakise aru pani bi bishi thakise. Etu karne Lot toh east of Jordan jai kena buhibole select kurise aru Abraham toh jai kena Canaan te he buhi jaise aru Lot toh jai kena Sodom koa laga city te he tai jai kena tate camp kurina buhise. Aru Sodom te toh manu khan toh Ishwar la against te pap kuri kena ekdom wicked manu khan thakise. Enia kurina Lot toh jetia Abraham ke chari na jaise, Ishwar para Abraham ke enia koina ase, "Sabi, apni pura jaga te ami apni laga khandan, apni la descendants toh bishi banai dibo. Aru akas te kiman bi tara ase, etu para bi bishi apni la family khan banai dibo. Koi manu para ginti kuribo naparibo," koi. Aru Abraham toh jai na kote first camp banai na thakise, etu jaga te he camp banai kena tai altar bi banai kena Ishwar ke worship kurina buhi jai. Apni khan jodi etu videos toh khushi paise koile like kuribi, channel ke etia bi subscribe kurina nai koile subscribe kuribi. Etia bi moi la channel te bishi manu khan subscribe nokurina sai ase toh subscribe kuribi koina janai di ase.